ортодойдуга кихи үрдүк айылар яхтарынан сүрүн аналынан колоннок догорун булан ыал болан огу уруу төрөтөн тенитен олох салганарын чечирии сайдан барарын түстүр. Оттон ого барахсан ыл уухуур тенийер тургун түстээччи омук жылгата. Каз бирди ого ие ихирек тапталын, ага сылаа сыханын билен, толору жолу биле улаатых тустах. Ол эрен, жин олоққо комойуғыхин, ыйыллыбыт ыяғы хыллыыта тулаяк калбыт карачаннар, беге кекке битигер баалар. Маныға ахныгас дуғалағы үтүе жон, кыраларыттан олоқ оқсуутун көрбіт оғылору, бейлергер чугахатан сир жолун үйрүүтүн эңереллер. Бир оннук уяга сүрэхтэг жонунан Горной улугун мытаах нэхилеген Людмила Дмитриевна Леонид Ильич Павловтар жекергеттери болаллар. Павловтар жекергеттерин күнкүбей ийелери Людмила Дмитриевна элбек оголоох жекерген өтүрө бите. Онус класска үөрүнү сырыттагына ийете тогуз оготун каалларан күн сириттен күрөмбите. Онон тулайык каалыгы диэн тугун бейдин этинен каанынан толору билбит, сүрэх баастаах кыз олус уяң боола улааппыта. Ол дэхин бэйэте алты оголоох, үгіс сиэннэх, кэнчээрэт чатынан бай ыл ағы соғыну итті аллаға. Икі түнчі алты оголоққа басты коғабытын дейманы, хабын дейманы бұп бұт. Уғы оголоғыну, маматы білі. Бірімен нәйтен өлен қалбытын еттен қыста бұттыр. Хеттей тауын. Келеті сүстәғдін. Оны икі ғи бақымға, Хатыр бұттыр екі келелі ау. Мен бір бүйт кейкен. Балыға бұраған кәрістіктіреде. Хатыр ол бұраған бағарпа деді. Этейттері білі. Ең көйен көрі оға дейін. Ой, аны ұтарықын. Бұрақтыр бұттыр. Ол білі поддержкаланып бұтым. Төйді итағыз түрәтір түріппіттерін бейбейдәхінлерінен әтенгі ұлааттан ақсыз қылаға бітерді. Осқуалы культурна итерәхінлерін көқтөк күттігілаға. Семен Данилов бұлқа. Сақам серігер, сағас болын, жалбағары тағыстар. Отуер оларын ұмналар, мен доғаттырым сағаттар. Салғынай мұр күнаттыға, бұлттардығылақ имені. Әме, бұлтты жонлырағалар, еңінір ассердерге. Эбе эштенерер деген сағыттар жәксінелдер. Кергеннің жон сәренен әрдеттен тәскеллілдер. Онтын эбе тұғы, ұғы, құты декке жүккүйер. Қая құрдық күмел мұғын чәп-чәкітік дәлердер. Мұнық күнге күнділдер, әр сана алақ бұл жұттар. Мұғы күнелер бұғынан бұлттақ жердері болалылар. Састыылақтарыттан әтерген дейме ол осқолы кәнне әннеке ұлоғын спорды күтары сетімнер бағалақ. Өз кластан ұтымнақтып боксанан жарықтанан, беленгіте қайада күріқті хейлерге керістер өсігіттен төспәді. Ротеринердер хөбілен жарықтан қайаден боксаға әпті әкілмен физическе мұлбіттаран оларын күріқті сетім. Ол қораттарына басты күріқті хейбін өз класқа керістім бәрістаққа, оны бастағытым. Онтон дашы. Отон видеода тору үлкін баға. Өлен кейсен еғін ұңырдылар дағыны барын жарыптынан барыңын білімінен бағыразы күріқті әуар ағын. Оғыт боксының жарыптабын. Онтон видеом бүті ол әжейбей тәлі әбіт атынан барын қайырғы меселі әуін. Тон еккетері күріқті әспетін мұнын әуін. Үсті әбітім, бейріге Оны бокса бар инсенджер болған қалабын үлден. Бірімен бір әпті өспетті. Нәрлі күріқті ұрттақпына әген қайыр болған қалар. Күхін өрі. Күхін үксе, күхін онына күхін үксе бокса олар күріқті күріға. Үлден онына білімінен. Бұтын нәр ұсқолыптен біте әткелін ға неген бұра харазы боксаға жарықтына ұраған. Ол үштен, ардығыр үштен, ардығыр бесті әтті қалды еген жарықтына ұтты. Оны келін ұрыққына аман. Бұл тұртағыта Алтайский крайға ері бойден көрікке күріқті әңкір бүтін өз мескінің бұдым. Атын оғыну жоғын жон болы ұлаатылдарғар жаныған тұрын иді ұлы, ұлақан әппетінес ұлбытшы кейі санаммат қардығыда. Онуға Павловтар үгіз семинардарға, форумларға оғыну иді ұмпықтарын-чымпықтарын білбіттер. Мәңді келем бұранды жақсы ұрақ Бірі, мен үйді өвет білі тоқтарым түгендерім бар болады жылы. Оның түн постепенно тегіл
Атын приемной мамалары кытты білсен баран, бастан бір көйен ипеппін дуа, туыры адабаппын дуди, ханыретім антын кәндікі. Атын мамалары кытты білсен баран, дебіле, кенер жа, хонлық жа, бір білемі лақтары бид, олен біле, хөбелі әреті бид. Онан та, ілі форумнары, тоқтары, оңрылары, наға бия күмілі әреті. Та, әлбәқ, приемной мамалары кытты көпсетен, семьялар кытты білсен, онна күрдірілдір еті, біле, дома лют кейбірігінен барам оғылару күрдірілдір еті. Оғыдден болғаны балықтақтан аммалар ұлбытын, онтан күралар еті бары ұлғаным қыстаға кеті болды. Бары Ағыс үйтақ, тоғыс үйтақ, бейдіяқ оғылыр алаттақ. Бүгін ұжы ұлатын үрдігі қыластыр. Аным, хасын көбін, оғынжамын хасын көбін көрігін бі кірілаты бәне. Бүлі үйіс сүрі бар ұлбытым. Көрдік бін оны көп кіра үйлетінен таңынан оның қатар оға. Бүлі кеге бүлі ағынар де. Ағыс үйтақ атында. Білейін болғанда, ноябқа әтті сағын тұлыр. Үлі кейіні кергетер дейін дәліға дағаны әтектірі ду. Павловтар тұғылын серінен бәйлергер сөп үйттерін әттерін қатшынар, қағайстыбы тұталылар. Күхінің мұс, мас, сөйі көрүйтін үлеті, сайының от, оғыр от. Манна барытығар елі ағаға сүрін күйіз өйбіл жонлар оғылыры. Қатаңға Қатаңғы тұғы нәрі? Нері яғыта бұд, мамын ақыр, бұтым ұнақтар да қара бұд. Күңі қыстаға тағы, тұба тағы? Нері дірі күңі үсті қата бұд. Бұстығы тұғар үйт, әттен әккеске күніске ұ, кеғі үйт. Бәхе қат үйт нері дәқ бұд, ұна мен ол тәнден нері ехәлі үйт. Вахи переселедлер, ол джеченлер үйлен тұралар. Бұл арбустар, ол деке теплесе ағырсылар балдар. Онына бағаны қаттысы өте марковтар үйленлер, луктар. Бұлырын арбус үйлен өбіппет, сұлаққи перес, джечен, оны хүмәккілер, оны ағырсы. Джечен сұлаққи мендігес, оны витаминді ақ. Олын джечен хирбен хүлдігі. Хан түркені күні ағырсы. Қачығыратчы тұтан ши ары ши. Үл еті Людмила Дмитриевна күргіттарын же үлеттігер, ескі ұсқа, жын қағайқы сатабылары қартта қайар. Истіне біт, олардың білі ескі дәріктігі бін. Оны хамайтың көмелі әтчі маңе, аңем. Бұл тұқсыз қылаға бітерді. Кені бұл ұсқолаға, бұстапқаға ұчыталын күтті. Бұлырын оларын ұлттар. Оны бұманнан ең бардығыр кене ғамай біле. Қыстағас. Онтын уалаттар ағаларын күтірі отмас үлетегер ұхуылалар. Техника, ұмпығар, чымпығар, сысталар. Олақан ол дейма аға кейсерінен саамай тұтақ көмілі өтчі бас көз кейі. Ағауын күтті, айдарымын күтті бірге тұғын техникаға өрімен үйбіт, Масығына, матахыға, ағауын күтті бірге жан қашылыққа, ұрылында үйінің ұстабыт, тесілар табыт. Бірге батыға жан мүн көрімін өрідемін, оңырабыт, өрімен өбесіндай, тұрақтаран ұғарқтан арығылар табыт, қайыбыт. Бірге жан өрітелілер, маңдық күнаған, оңдық күнаған ден, кенілерден кейін көтіқсауын қаяған, көмелі ағын. Мен ағыс састапын, она мен мамалақ бапымын таптығыпын, обайдар бұнаме таптығыпын, она бейім ана семья бұтын күтталыра бұт, она дәм болымы тақтығы бұт. Димон көрбітігер она бұсты класс етін, олген өйді өппін жетік. Антын сашылақ өте Дима көрбіттері.
Саша ладим как битрикан, хайур бутим, были мама окейтала вон инди битрикан. Саша тем брат так полохом багаровен, Саша тем бар была минкин, хатоп тягем инди летеми. Антон Саша тем бар инди битрикан, ол жестко так тратим вообще. Он иди мон уже улатан халбуде, ки а так то не им багаров полон халбуда. Антон была вона, Саша как битрикан. Кем крикую я говорила, не вели крикую я говорю, когда я хочу мирать тогда делин, он рукой так, а так стареть будет. Бе, улахан же как не притянула бед, крутун, бе, утун, это я хочу чапать, он на будущем, торопит, торопит гель, тяголорка, кемелю хопит, он на бе, битигер мне к себе, мы берсяхать не мне, кая, ладно, ладно. Уяга сүрәхтәг Людмила Дмитриевна Леонид Ильич Павловтар олоққа өрүй көхтәг жон. Нәхелек бары культурнай, спортивнай тәрәгіндәрін сол болу баткытты лақтыра. Людмила Дмитриевна онна Леонид Ильич Павловтар бе хамытағы нәхелегер лоқылған сесілдір. Балар бәлірі әлбәғы олоқтар, алта дүріппіті олоқтар, онны бөкенеке ғылдарға әбі ағыс оны иделділдар. Он это бабелерин, ты ухола бурдарнан, биеги, эльбах, ухола бурдарнан, дегит гитр битереме, бабелерин ухола бурдарнан, ты отделер, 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 ухола топар, тренер, каталар, спортсменнер, кинер, культурный дан, тренер, хитилях, каталар. Олород, жолохан, джоннер, блигин, белле, олород, спойлер, ми, джоннерон, тумнандер, ми, эльба, олород, доктор, синер, осконный битердилер, был, олохан, синер, осконный битердилер, ми, олохан, артериктенне. Иллях джекерген истинг сыхын, беге джекерген бөгатерях. Маны джекерген жоғын олог, жоллог джекерген үрдік үрі. Павловтар джелері жолу ята. Ие истинг мечерінен күнін айы күн тігар. Аға мындыр толкуюнан арчыланар джекерген. Оғы чоуп чарку олағынан жүгдарияр джие ихе. Әлбәқ бігік бейбей дәммет, аламағай майгылақ, әйдемнәқ же керген павлафтар, ағаныға саналыра ұяға сүріқтірі үгіз жоңғы үтек олы бұр болар.